Who dey here o? Na me o. To buy fridge. See fridge na. Fridge plenty for here o. Eh na. You can select anyone you wan buy. How much is all the fridge like this? Which one? Anyone, anyone. Put the one you want to buy. I want to buy anyone. How much? Anyone, abi you no get money? Jesus! I want to buy the one of 250,000 naira. What? Na this one wey dey near you. This one? Yes. This one wey be like coffin. Oga, you wan buy fridge, abi you dey check the size? It doesn't mean na the fridge wey go carry millions of mineral come. Me, I love mineral. Sai. She what? I love mineral. Oga, mineral can enter this house. Even 100 pack go enter here. That's good. Eh? Sai, I love it. Yes, it's 250,000, small money. 250,000? Yes. That is small money now. Ah, that's small money now. You know how many times wey I don dey come here buy fridge, like say, you know, this is small money now. Na small money. Yes. Very, sai. You be mumu. Me, I don tell you, all this fridge like this, I go buy everything finish. Na small money be this now. Think say na this thing. Na small money be this. I no dey come talk say na this thing wey I no fit buy for you. Think say na this small thing. I dey spend money, millions, millions, millions. Look at you. Millions, millions, say. Oga, Oga. You know say Wetin, wetin, sus, sus, wetin you come do for here now? I tell you say na 250,000. You say? I tell you na 250,000. Fridge na two. I don tell you say I go. Oga, Oga, listen to me now, because of that one five, na you go, na you dey pack your plumber, you dey go. You say? She what? Na because of that one five wey you dey pack your plumber, you dey go. Say see your